қызықлы ойындар. Мен шушы кишинин қазір айымы бірер шиғырын сөйлеп берсең мені, мен сені 100 балл берем. Хит жырлар. Радио қабыстаңда, телевизор қабыстаңда, утюг қабыстаңда шул жыр жырлай. Хэм дәртлі олып барушы. Яған көрнек алам. Шимбә кеш жырлауыкының яңа шығарылышы. Оқ дейел ол, шаттанырға керек енді мұнда. ДМТВ-да борысы да мүмкін. Корстында хәр отна тотар пенджешембісі. Ле буфет ресторанында милли ошлардан оғыз итіп тотар киносы дүниосына шумығыз. Экешен жужуда тотар патида күңілі ашығыз. Корстын 279-30-79. 18+.